snaga te još voli cijelim srcem svojim. I uliva muci sa izvora vodu. Da na slavu i pjevaju zoru. Ajde Buda, brate! Vukovi se kriju i kriju ti vodu. Veseli slavu i pjevaju zoru. Pjevaju zoru. Snimaj, sestro. Ajmo, vjetre zinari. Ej, zaustavi se. Vjetre zinari. Ej, čuješ li me? Vjetre zinari. Ej. Gdje sam rođen, Gdje sam rođen? pošla sa tim tamnim očima. I čije ime ti na usni počiva, kaži mi ko ti gužva postelju i ko ima zlatne ključeve od tvojih tajnih odaja. Daj da te pratim gdje god da si krenula, sretan je onaj s kim si noći delila. Kaži mi pratim da budem sjena, da ne budeš usamljena kad po vodi budeš hodala. Hajde, plavi moj safiru, hajde, čežo i nemiru, hajde, dođi i ostani tu. Hajde, plavi moj safiru, hajde, čežo i nemiru, hajde, dođi i ostani tu. Što mi radiš luda glavo? Da si kad pitala tamne senke zidova, ujutro gde odu? Oči su ti sklopljene, usne su ti umorne. Ne ljubi me njima, nisu čvoci pevali dok je iznad krovova svirala tišina. Zore sviždi voz, njime odlazim u voz. Neću da se vratim, što tebi napišem, pocepam i obrišem. A ti moraš znati, nisi se probudila, zato nisi videla. Igrale su se negde dobri duhovi, igrale si orlovi. Čuvaju od mene. Dion! Što mi radiš, luda Dion! U svijetu tvoje mladosti padaju čak i zidovi, kad mi te znao pronaći i da budem Bogu sakriti. Dao bih carstvo za tebe, ne dijelim tvoje poljubce, kada s tobom ne spavam, u mojom duši osjećam. Ovo su naše godine, kako to tužno prolazi. Tijana, koliko imaš godina, Tijana, tako me nisi ljubila, u tvojim tamnim očima, moje jedinstvo počiva. Inače ja i dalje snimam. Nemoj više. Šalno. Mogla si uvijek.